Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya kona yonthe wendee na kwĩloela Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa wa matukũ 20, mweinĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2021. Wĩkwatyo nĩ wakwa kana ala mwendie kanisanĩ nĩmwathaitha nesa. Na yu nĩsyavika ala masaa ma kũkwata vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũvikĩĩa vau. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tũendee na kũneenany'a kwĩsĩla mĩtandao yitũ, vala nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na ĩndĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Maũvoo aa o ĩngĩ makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla website yitũ, mũtongoitv.co.ke, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa YouTube, ĩla nĩ Mũtongoi TV Official. Twambĩĩe maũvoo ũmũnthĩ. Ĩtina wa aandĩki anene ma syama sya Jubilee na ODM, Rafael Tuju na Edwin Sifuna, kũweta kana nĩvatonyeka syama isu ikethĩwa na ngwatanĩo ĩmwe ya kĩũteti, yu mwandĩki wa kyama kya Wiper, Robert Mbũĩ, nĩwavũthĩĩsya ngwatanĩo ĩsu, ayasya kya vata oyu nĩ kũkwatany'a ndongoi na ene nthĩ kwĩsĩla livoti ya BBI na ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, na ĩla yĩ na Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Gideon Moi. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Kangundo. Vai ngwatanĩo yĩvo ya kyama kya Jubilee na kĩla kya ODM. Aineenea nthĩnĩ wa ndambũka syake, mũyumbe wa Kathiani na ũla ĩngĩ nĩ mwandĩki mũnene wa kyama kya Wiper, nĩwaleana na nzika ila syĩvo sya ve ngwatanĩo yĩendee ya kyama kya Jubilee na kĩla kya ODM, na ĩngĩ asya kana kĩla kĩvo nĩ kũkwatany'a mwene nthĩ kwĩsĩla ĩtambyanĩ yĩla yĩtawa BBI. Is circulating in the media that the Jubilee Party and the Orange Democratic Movement are coming together in a coalition. I do not believe that that is really so, because it doesn't seem to make sense to me. Somebody has attributed that to the Secretary General Raphael Tuju, and I don't know whether that makes sense at all, because as far as I'm concerned, we are trying to build a one Kenya. One Kenya meaning that we want everyone together. And we've started the movement already. Wiper, in conjunction with KANU, in conjunction with ANC, and also in conjunction with Ford Kenya. Mbũĩ nĩwasya kyama kya Wiper kyusũsye ngwatanĩo o vamwe na ũmwe na kyama kya Jubilee na kĩla kya ODM, na yu syama ithi nĩsyo iseũvĩtye ngwatanĩo ĩmwe ya NASA, ĩndĩ ngwatanĩo kĩvathũkany'o nĩsyĩkũete kũlea kũeleana kwĩ mwene nthĩ o vamwe na ũtongoi mũthũku. Already started the move. So we would like to urge our partners, that is, the Jubilee Party, which we have actually signed a cooperation agreement with, and ODM, who are also in an agreement, a coalition agreement with us under NASA, to come together under the One Kenya movement. I mean, who does not want One Kenya? Let us just work together. Let us not have different factions, because the minute you create different factions, and His Excellency the President said it, then we do not have good leadership. So we want to advise that Jubilee and ODM join One Kenya movement. Let us move together as a united nation so that we can be able to deliver for our people. Ĩtambya ĩla wasya nĩ ngelekany'o nzeo ĩla yosiwe nĩ syama imwe sya ũteti, kĩvo kyama kya Wiper, ANC, KANU na Ford Kenya. No wonder some parties started the other day, and we are seeing, when the registrar of political parties is talking about the membership, she is saying they seem to have very many members. It is being done in a very crude manner, and people are not being told the truth. Come out like Wiper. We tell people we want to register you in Wiper, and if you do not want, it's okay. But don't cheat people that want to register you. We are having a meeting next week and we'll have goodies. And when people have signed, they have become members of your party, unsuspecting. And that has been happening in this region. There are two parties, and I'll not name them now, but there are two parties in this region that have that tendency. Ayongela nthĩnĩ wa ũneeni wake, nĩwasya kana ve makundi elĩ ma syama ilĩ sya ũteti ila syendee na ũlika kũla kwĩ ene nthĩ, mosete namba syoo sya ivandĩ na kũmaandĩkĩthya makundinĩ kwa nzĩa ila itaĩlĩte. Ĩndĩ we nũkũweta makundi aa o kavinda kaendee na ũvika ka ũsakũani mũnene, na yu ene nthĩ nĩmaĩle me metho kũmanya kana nĩmaendee na ũkengwa na maisisya ikundi ila maendee na ũlika. I have gotten reports from the constituency, and they are very alarming, that there is groups of people that are walking around purporting to be recruiting people for some meetings that are going to be held. In the process, they are getting these unsuspecting members of the public to sign membership forms into political parties. Want to ask that if you want to form a party and you want to register members, Kindly follow the correct channels. Report that you want to register your party. Inform the public that you want to recruit members into your party, so that as you do it, it is an overt activity, not a covert activity where things are being done, people are being cheated, old people that cannot read or write are actually signing into membership of parties. We know that everyone has a party that they belong to. But if you don't mention your parties, you come and get people to sign in. That is very unfortunate. We do not want politics of dishonesty in this region. And we are going to advise our people. We will go into all radio stations and we'll go into every village and we'll tell them that those people that are taking their names and ID numbers and getting them to sign, they are actually signing membership into parties that they don't belong to. And that's very, very unfortunate. Yu mwene nthĩ na ũla nĩ mũkũni wa kula e kavindanĩ komũ ĩtina wa kwĩthĩwa ngwatanĩo ya syama sya ũteti o vamwe na ateti kĩvathũkany'o maendee na ũnengane mawoni kĩvathũkany'o kũkonany'a ũsakũani mũnene ũkĩte o na kwĩthĩwa yĩ ĩvinda yĩtanamba kwĩanĩa. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma Kathiani, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũyuma Masakũ tũthi kũya kaũntĩnĩ ya Kitui, vala mũyumbe wa kaũntĩ ĩsu ya Kitui Mwandu Irene Kasalu nĩwatũla mũtĩ koti sya ndũanĩ ila itetĩkĩlĩtw'e nĩ mĩao kana koti sya kangaroo, ayasya nĩsyo isangĩĩte wongeleku wa syĩko sya syana nini kũvukw'a. Na ĩndĩ Mwandu Kasalu nĩwavikie na kũkũlya asyai makũnae livoti sya syĩko ta ii kũla kwĩ volisi na esilĩlw'a kũvikw'a kotinĩ. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Mũyumbe wa Kitui, Ndakĩtalĩ Irene Kasalu, nĩwakemea syĩko ila syĩthĩĩtwe syendee sya ũvukany'a kaũntĩnĩ ĩno ya Kitui. Mũyumbe ũũ na ũla wĩthĩĩtwe ũtetea aka kaũntĩnĩ ĩno nĩwathuthya asyai makũnae livoti isesenĩ sya volisi kavindanĩ kala syĩko ii syavikĩa kwĩkĩka. Sya kũkwata twĩlĩtu na vinya, na nĩngũkũlya andũ maitũ meke kwĩtĩkĩla andũ makwĩthĩwa na makwani asu moosilĩla nzĩ, kana ila tũkwĩta kangaroo court. Eka kesi isu itwawe volisi, na syauma volisi itwawe kotinĩ. Nũndũ nĩ kwa nzĩa ĩsu, andũ ala mekwĩka syĩko isu ithũkĩte manengwe ĩvi kana matwawa yela, makwate punishment ĩla ĩmaĩlĩte, noyo tũkekana na maũndũ asu ma mũthemba ũsu. Kwoou nĩngũkũlya kĩla vandũ maitũ, kĩla vandũ vonthe, twende ũsũvĩa syana syaitũ, na ĩla kwĩthĩwa na kesi sya mũthemba ũsu, tũikew'e nzoni. Kasalu ĩngĩ nĩwakũlya asyai matavasye ovisi wake ĩla syĩko ii syĩkĩka nĩ kana avikĩe na kũmatetheesya. Tumaalye kesi isu syetwe ovisinĩ wakwa, ngakwatanĩe na kana kala kethĩwa kekwa kĩko kĩu wĩse kwĩthĩa twakatetheesya katika kũiti na katika kũatĩĩa makoani katika court. Asante. Kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ngũripotĩa vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana nake Lina Mũsangi kuma Mwingĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, tũsyokethya kaũntĩnĩ ya Masakũ, kũla kwĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela, vala ũkũtũelesya kana kaũntĩ ĩsu ya Masakũ nĩ ĩmwe katĩ wa kaũntĩ ila syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa mũika syĩthĩĩtwe syĩkinyĩe mũno, na nĩ kumana na kĩu vala asyai kaũntĩnĩ ĩsu mevikie na kwĩyumĩlya na kũkũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kwĩtana amũika ala methĩĩtwe na mĩtuo myathe. Wa andũ ma mũika ala malikĩte ndawanĩ sya ũmila ndwoneka ũendee na kwongeleka. Asyai kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmaelesya kana ethĩwa ũndũ ũsu ndwĩthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ, vakeethĩwa na yanya ĩnene ĩvindanĩ yũkĩte nthĩnĩ wa ũtongoi. Kuhusu youth yitũ, andũ maitũ ma youth, andũ aingĩ nĩmalikĩte, syana sitũ nilikĩte nthĩnĩ wa kũtũmĩa ndawa sya kũlevya. Na ndawa sya kũlevya tio ila hard drugs peke yake. Ona mũkũka, miraa, sigara nĩ ĩmwe katĩ wa syĩndũ ila sikwananga akili sya syana sitũ. Mwe, andũ aa ti eanĩe, me na mathĩna, aingĩ nĩ asomu, angĩ ti asomu, lakini ũyĩthĩa andũ nĩmekwenda comfort. Mũndũ nde na wĩa, nde na mbesa, na yu nũndũ wa mathĩna, mũndũ ayambĩĩa kũnyw'a ndawa isu nĩ kenda ew'e raha. Ũndũ ũũ na ũla ũendee na kũmakya ene nthĩ kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ nũtiĩte asyai aingĩ na makũlyo manene mate na ũsũngĩo. Aingĩ mayumya wĩtano kwa silikalĩ kũkwata amũika kw'oko nthĩnĩ wa mawĩa moo nĩ kana kũendeea na ũkĩlya inengo syoo, mayĩelesya kana amũika maema ũnewa mawĩa nĩmo meũlika nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila. Mũika witũ nĩwanangĩkie mũno. Syana nilikile syĩndũnĩ nthũku, ndawa sya kũmila, niũnyw'a mbũkĩ syĩ nini, niũya mũkũka, na nĩsyanangĩkie vyũ. Na ithyĩ ta asyai nĩtũkwenda anene maitũ, syana isu nĩsyo syũkũka syĩkalĩle ivĩla, na asu nĩmo maketha anene maitũ ĩvinda yũkĩte. Kwondũ ũu nĩtũkũlya silikalĩ ĩsisye mũno ndawa sya kũlevya. Yĩthũ yĩkaũkĩte ũkaoleka kwa ya Masakũ. Ne Daniel Mwongela, kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV. Amũika masũvĩwe o mayĩsũvĩa nũndũ waema kwĩsũvĩa, nũndũ amũika aingĩ wĩsaa ĩthĩa nomo makwĩkonia maũndũnĩ amwe, mũno mũno ma ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa maũndũ angĩ mavuku. Tũtiane na livoti ĩsu, vala tũkwata livoti ĩngĩ, Doctor William Sifuna, na ũla nĩ inspector wa volisi, nĩwatw'ĩkĩthw'a mũvea mũnene wa ĩkanisa ya Celebration Center, kyathĩ kĩla kyatwaiwa Police Chapel, Harambee Estate, mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kũtw'ĩkĩthw'a mũvea kwa Doctor Sifuna kwĩũka kavinda kaa syĩko sya volisi kũaana na kwĩthĩwa na masũanĩo maingĩ kana ĩla ĩtawa stress kwongeleka. Na ĩndĩ Sifuna, na ũla ũsomeete maũndũ ma ũtai, nĩwavikĩa na kwathana kũmataa volisi o vamwe na ene nthĩ ala mena mathĩna kĩvathũkany'o. Doctor William Sifuna and Bishop of Kenya Police Service. I am working as a police officer and I'm a Chief Inspector of Police. I'm in charge of the chaplaincy and the counseling psychosocial support programs at the Kenya Police Headquarters. Here today is a great day for me because I've worked as a police pastor for so long. I've been working as a counselor for the police for so long. I want to thank God because of our authority have given us a permission to go around to see what is happening in the lives of our officers and their families, and also in the public at large. We have now identified the root causes of these problems. Now, with the new position, I want to be on the alert and make sure that now most of the officers who are counselors and chaplains, we get training to qualify well to deal with this issue of stress that is, you know, hovering around the lives of our officers. Twĩtiana nake Doctor William Sifuna, tũkwatenie na livoti kũkonia mũnini wa President Doctor William Ruto, vala ũvikie na kwasya kana kya vata oyu nĩ kũĩkĩĩthya ũkwati wa nthĩ nĩ wokĩla. Ruto aineenea kĩsionĩ kya Kapenguria, kauntinĩ ya Pokot ya ũthũĩlonĩ wa sua kwĩ ĩoo, nĩwaisye kana kũvĩndũwa kwa katiba oyu kũyũtethya mwene nthĩ. Mambo ni tofauti. Kuna wale wanataka kutudanganya na wametuzoea, ati wanataka kutudanganya shida ni ukabila, tubadilishe katiba ndio wapate vyeo. Sisi tunawaambia shida si ukabila, shida ni uchumi. Tubadilishe uchumi, kila mwananchi apate kazi ama biashara, aweke pesa kwa mfuko. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mnasikia tunasema tunabadilisha mfumo wa uchumi. Badala ya ile kutoka juu ikuje chini, sasa tutaanza chini iende juu. Tuanze hapa kwa mama mboga kwanza, na huyu mtu wa biashara hapa chini. Ama mnasema namna gani? Mnasema shida ya Kenya ni ukabila ama ni uchumi? Nyinyi mko na shida na Waturkana? Mko na shida na Wakikuyu? Mko na shida na Waluhya? Shida yenu ni nini? Pesa kwa mfuko, my friend. Wacheni kutudanganya. Tumewaambia wacheni mambo ya katiba. Katiba hakuna shida. Tubadilishe sera. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa West Pokot? Kabla ya nyinyi kubadilisha katiba mgawane mamlaka, tubadilishe sera, hawa wananchi wapate kazi na biashara, waweke pesa kwa mfuko. Hiyo ndio ya muhimu kwa Wakenya wote. Na ĩndĩ twĩtiana na livoti ĩsu yake mũnini wa President Doctor William Ruto, twambũie ũthyũmũonĩ o mũnini. na tũsyokethya na maũvoo ma mathaũ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, tũendee na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, na namba ĩsu ya ũtũmani mũkuvĩ vai ndĩvi, 23915, nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Enda ũsubscribe. Tũkathi vaasa, katwamba ũthi matukanĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa yong'ũ, kamũndũ pandisa. Ndiasya mwonie kũu kwĩ mpaka swimming pool. Kũu nĩ kũseo kwĩ swimming pool mpaka ya syana. And I am your only, asya only. Ninye swimming instructor wenu. We nakwenda ndũkambĩle ũnzumbwa nĩ na family. Yu nĩwene nĩ na family, no yu ko ũkonzumbwa. Yu nzumbwa nĩkĩ? Kũu ninye ndiya. Mbona kuye ngũmanthĩa mbesa? Mbesa sya kuma ĩndĩ. Ĩla ĩngĩ wambĩie ũu, woka walika lakini. Ona nĩ mũtumanu tigo. Kũu ĩ, nenda ũmanya ĩ, syĩndũ isu syonthe wandĩkĩte vaa ĩ, nũtetheeasya? Kũya kwasa nũkwona. Mbona nakuwĩsĩlĩ na mũndũ atwĩsene kuma tene? Nyie noona mũite. Ndĩa ngawa situ. Twĩsĩ mbesa ndina syo, iye inabidi ngũvulize. Na nĩ vuliza kwa, vuliza, kwani wewe ndio vuliza. Namba yaku ndwaĩ zote nzi. Nĩ wavĩndũie namba kana nĩ? Yavĩndũa namba. Na nĩ kũnea nĩkĩ ĩka mondi. Napokuja mweleze hitaji la kulu. Kwoou no nginya ngavoyea inyuĩ andũ makwa, ngevoyea. Nĩ kana nũkakinaa kĩthanze kũvo kũla tĩtembelete, tĩkaathimawa nĩ Yeova. Yu ithi ũvoya, ũtiĩte family yaku ĩsu ĩ mboya ya mũthemba mwaũ? Mbee ĩw'o ũendie tene. Mathaũ ma ũtuvya vaa ngũnĩte wa maingĩ, kasee, kasee, nũsu kasee, nũsu kasee. Nĩ kasee. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Saa 7 ithonokete ndatĩka 23, nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ĩmwe kwa ĩmwe Mũtongoi mathaũnĩ. Mathaũ ma ĩlembeta ya ĩũlũ ma National Super League no maendee kwa oyu, na ĩndĩ timu wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Chuka nĩ kwa oyu nĩmaendee na kũthaũka na timu wa Unoa Sportif kuma kũya kauntinĩ ya Makueni. Na yu mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote, Caleb Kyalo wa Mũtũnga, nũtũmbanĩsye livoti ya ũndũ mathaũ aa methĩĩtwe maendee. Tũkwatĩanĩe nake Caleb. Kĩlabu kya mũvĩla wa maaũ kuma vaa Makueni Ũnoa Sportif ũmũnthĩ ũũ kana oyu nĩkyendee na kũkimana na kĩlabu kya Chuka University nthĩnĩ wa ligi ya National Super League Division ya kelĩ, ĩthaũ yĩla yĩendee nthĩnĩ wa mũsyĩ wa Chuka, kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya Chuka kana Chuka University. Ũnoa Sportif nĩ ĩla ĩkwatie namba 15 nthĩnĩ wa kĩũngamo kya ligi ĩsu, na ĩla ĩthaa na timu 18. Kwĩ kyumwa kĩvĩtũku nĩnathi imwana sya Isiolo mbao 4 kwa 2 na kũkwatana mĩlũkũ na timu wa Embu, na ũla wĩsĩkanĩe ta 3K, na kuma draw ya ngolu 1 kwa 1 kwa kĩla timu. Na tũisisya kĩũngamo kya ligi ĩsu ya National Super League Division ya kelĩ, nĩ kana Avena FC noyo ĩendee na kwĩthema vu ĩũlũ na poindi 19 ĩtina wa kũthaũka mathaũ 10. FC Tigers kuma Mũtomo nayo nĩyo yĩ namba 2 yĩ na poindi 19 o ta Avena FC, ĩndĩ makaanyw'a nĩ wingĩ wa mbao. 3K ya Embu ĩkwatĩĩe namba 3, Ewasco ĩkakwatĩĩa namba 4, Ngana FC ĩkakwatĩĩa namba 5, ĩndĩ nayo Ũnoa FC yĩ namba 15. Machakos United ĩkwatĩĩe namba 16, nayo namba 17 ĩkoswa nĩ Saint Paul Catholic University, ĩndĩ namba 18 ĩkavingwa nĩ Kitengela All Stars. Kĩũngamo kĩĩ nĩ kya wiki mũvĩtũku, mathaũ ala me ũmũnthĩ ũũ na ala me ĩyoo matanamba kwongelanywa. Mũtongoi TV kuma mesa ya mathaũ ndĩripotĩa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na twĩtiana na mathaũ asu ma National Super League ĩmwe kwa ĩmwe, tũũlũke tũthandane kũya Ũlaya, vala mathaũ ma Group F ma kũsindany'a kĩkombe kya Ũlaya kana